peşimizdelerdi sultanım. Ne edeceğiz? Kalıp kanımızın son damlasına kadar savaşmak isterim. Lakin devlet bizi bekler. Memleket bizi bekler. Hududa doğru yürüyeceğiz. Haydi. Avcının hedefi vurmak. Avın kaderi ölmektir Sultan Nurettin. Alnımızda şehadet yazıldıysa ölmek bizim için şereftir soysuz. Alnına kılıçlarım ölüm yazacak. Haçlı çizmesi izidir bu. Sultanın peşindeler. Haydi çabuk olalım. Saldırın! Sultanım, Emir Selahattin tertip etti bizi. Hemen gitmemiz lazım. Şirko! Sultanım siz gidin. Biz yer aldık. Sizi yavaşlatırız. Biz buraya hallederiz. Asla bırakmam sizi. Bizi merak etmeyin sultan. Mühim olan sizsiniz. Gidin. Haydi. Efendim Nurettin Zengi'yi götürüyorlar. Nereye götürürlerse götürsünler. Varacağı tek yer ölüm. O da benim kılıçlarımdan olacak. Peşine düşeceğiz. Amca! Yeğen. Ne oldu burada? Haçlılar saldırdı. Son anda yetişti Serhat gazileri. Sultan nerede? Serhat gazileri götürdü sultanı. Biz yaralandığımızdan dolayı burada kalıp dövüşmeye devam ettik. Lakin Gregor peşlerinden gitti. İdris, amcamla İmad'ı saraya götürün. Siz de ben de gelin. Sultanı kurtaracağız. Sultan, geliyorlar. Gitmeniz gerek. Sizin canınızı koyup nasıl gideyim? Ölünecekse ben de ölürüm. Sultanım, ırmağa doğru gidin. Orada sal sizi hazır bekler. Irmağa geçerseniz kurtulursunuz.
Biz bunlara geçit vermeyiz. Efendim? Bu izler taze. İzler ırmağa doğru gidiyor. Sultan Nurettin ırmağa geçerse elimizden kaçar. Çabuk. Gidiyoruz. Hepsi ölmüş emirim. Sultan Nurettin. Sultan Nurettin ırmağa gitti muhakkak. Orada ona sal yapmıştık. Şimdi tek başına kaldı. Tez yetişmemiz lazım, haydi. Sen sultana git emirim. Biz keferelerin hakkına geliriz. Sultanım! Selahaddin! Sultanım! Haydi kardeşler. Emir Selahaddin'e yetişmemiz gerek. Haydi.
Merak etme, sıra sana da gelecek Selahattin. Ama önce sen öleceksin Sultan Nurettin.